Amashemererwa gabaire maingi aha Rushozi Makiro omuri Kanungu District bwanyima y'abeegi abayegiireho San Giovanni Makiro beete OBs na ba OGs baijire beegwire ebitenga by'okuhunduuza eishomero ryabo San Giovanni Makiro ahi bashomiire. Orutaayayo oru rutandikiire ahari Kanungu Broadcasting Services kyete KBS FM. Kandi na KBS nitwongyera kubasiima ahabw'okutukwatiraho omu kukurakuranisa emirimo na munonga munonga ey'amashomero gaitu ahakuba buri kimwe ekirikubaho omu mashomero nimukyanjura. Especially abantu abatuyambire kurundiza simenti egi, oba ow'e3000, ow'ebag 1, ow'ebag 5. So buri muntu tindaze kugira ngu nsiime ow'e200,000 nsiige ow'e30,000. So buri muntu weena ahu ori, ori student wa San Giovanni. Ku barugire aha rediyo baashuuma na konvoyi y'amaani barikwerekyerera aha ishomero niryo rimwe. Abashomesa n'abeegi babatangiriire n'amashemererwa maingi, baabatuura emishenga ei babaire bareetsire kuhunduuza eishomero ryabo. Aba baakiriirwe headmaster oriho obwa mbwenu, Omwami Denis Tukamushaba, abarambwize eishomero oku ririho obwa mbwenu. To the discipline of our young generation. How we nurture them matters a lot. So this is something we all need to coalesce around and fight for. So I welcome you once again. Thank you, and please come again. Are full. So when you look at it, it is just nimwe kutunura kugira ngu it gets full signal. And therefore, this is where our connectivity is. Abeegi 30 abajwekiire ekibiina kya OGs na OBs ba San Giovanni kuruga Kampala na Kabale beshoroozemu eshaaho 150 za siminti ahabw'okuhunduuza eishomero ryabo. Aba ku bahairwe akaire baahabura abeegi kwetwaza gye bakiri omu ishomero kugira ngu nyentsya yaabo eije kubabeera ey'omutindo. Niinye naaga nsiba ekikaru, nkajwara socks za white, ndi omu day scholar kuruga Rugyeyo kwija hanu, nkazegyesa esande yoona zitakatubire. During our year, we managed to be the first ones in the district. First five were from San Giovanni, and we managed to attract every students to come here. So, with those words, I inspire you, put the mark on the school like we did. Kandi we Tukamushaba Denis ori headmaster w'eishomero eri asiimire abeegi aba okwijuka eishomero ryabo ahi baarugire. Webare munonga moderator, nyine okushemererwa kwingi eriizooba ahabw'okureeba San Giovanni School Makiro yatayayisa ba OBs enamba empango eya old students batambura orugyendo kuruga Kampala baija kututayayira kandi baine eshaho 150 za simenti. Aka n'akaganja kahango munonga omu bikwatiraine n'okuhunduuza ebyombeko ebya San Giovanni School Makiro. Nitubyakiira n'omuhimbo on behalf of board, abashomesa n'abeegi. Nyowe nka head teacher wa San Giovanni nshemereirwe kureeba ngu omurango ogu twatandikire kugira ngu tuhunduuze eishomero ninga shi eki barikweta facelift, hatiiya ba old students bakyenyigiiremu. Ku bareebire ekikorwa ekibaire aha, bayenyigiramu, bayeshoroozamu, oine eshaho ya simenti yagireeta, ow'omutwaro yagireeta, the wider group, the alumni community eri Kampala yayekoramu omurimo ogwo yatureetera akaganja k'eshaho 150 za simenti. Nituza kutandikira aho twongyere n'ebizimbe ebibaire bikuzire nabyo tubishenye, tubigarure busya, Giovanni esigare eri nsya kandi erikwengyengyetana. Okay, webare munonga. Still omu nshonga ya ba old students kwija kutayaya omu ishomero, na nindeeba barikugamba n'abeegi barikugyezaho kubamotivatinga. Omuri ekyo nikibayamba kita imwe nk'ab'eishomero omu kunurturinga aba abaana? Yes, ba OB abaija eriizooba n'eky'okureeberaho aha beegi, nibabaha inspiration, babaha amaani g'okugira ngu nyentsya yaabo nayo ebe nk'eya ba OBs aba. Abamwe ni professionals, abamwe nibakora omu Prime Minister's office, abandi bari omu office of the presidency, abandi bari omu parliament, abandi bari everywhere across board omu ihanga. Aba abaana boona abaija aha as old students ni inspiration, nibatuma abaana bagira omujinya gw'okwega ngu nabo baije babe nkabo. Kwonka na muno muno ahabw'okugira omutima gw'okuyamba generation ey'ahansi. Omu mashomero hati tikwega obwengye bwonka, hariho okwega soft skills. Soft skills niki? Kugira ngu omwana yaayega agire omutima gworobi, ataaba ekyegyengye, agire omutima gw'okuyamba mugyenzi we, agire omutima gw'okusaasa n'okugira ngu akwate aha magara g'abandi abakyari bato. Ogwo nigwo mutima ogu ba OBs barimu nibooreka nk'eky'okureeberaho aha baana aba abato. Giovanni ahu turikugambira nitwegyesa curriculum ibiri. Twine academic curriculum kandi ogu omwaka tutungire omugisha PS yatuha orusa rw'okugira ngu tu enrollinge vocational curriculum. Twine skills mushanju. ezirikuza kuba zahukiine aha skills based curriculum eya NCDC. Hati tubwine na UBTEB and DIT curriculum. Abaana nibaza kuba nibeega emyoga, amashanyarazi, amaizi, amashokye, cosmetology, garment and cutting, emisono, ebyo byona nibaza kuba nibabyegyera. Kwonka barikubyega alongside the academic curriculum. Omwana owa Giovanni ku aramare senior 3 akatunga certificate, nahu yaakumara senior 4 akaremwa ishomero, naayabwine ekintu ky'okumutambuza omu magara ge arikuronda eky'okukora arikukuratira abandi professionals. Ekyo nikyo ky'omwana wa Giovanni aine ekirikwahukana aha mwana orikwegyera ahandi. Mbwenu ogwo nigwo muranga ogu turikwakira eriizooba. Twine okushemererwa kuhango ahabwa OBs, nituteerera abazaire omuranga, otakareesire omwana omu Giovanni, eshi naaza kufeerwa bingi. Giovanni ogu omwaka tutungire omugisha gw'okugira ngu tu installingire the best digital hub omu South Western Uganda. Hati ahu ndigambira, waaba ori omu campus ya Giovanni, signals za Wi-Fi nizikushanga hoona ahu ori, tokayetaaga kuloadinga data, noyetaaga kubona obuheereza otabandize wasimbura ekigyere. Abantu abarikwega computer engineering, abarikwega computer science, abarikwega ICT, abarikukora internship omu software development, nitubeeta mwije obuheereza Giovanni n'obwa busha. As a community nimwe mubone okuganyirwamu ahabwa Giovanni community. Twine Wi-Fi everywhere, twine best ICT lab, we have the best services on this hill. So this is a facility for Kanungu and Giovanni at large. Mwije mukore internship, mwege software developing, mwege computer science, mukore internship, mukore research, mwongyere amagezi aha ihanga. Mwebare munonga. Webare munonga kuba okyari ahari Kinkizi Elite TV, amazina ni Randy, kandi nabona omwe omu ba old students hanuya ahari San Giovanni School Makiro. Sebo nibakweta oha? Webale Randy, amaziina ni Owamani Vianney kandi ndi one of the old students abaija kutaayayira ishomero ryaitu rya San Giovanni School. Nk'omwe omu ba committee members aba organizingire eki ekintu kugira ngu kibeho, mwije muyambe ishomero, na niinyenda kukubuuza ekibuuzo. Ahabwaki even after going out of this school, ahabwaki ishomero rikibari aha mutima kandi murikugaruka kugira ngu muyambe? Webare ahabw'ekibuuzo ekyo. Nooreeba nibagira ngu waaza ow'omuntu akakwakiira gye, akakugaburira gye, naiwe waahurira ngu aine obuzibu ninga aine obwetaago noomwirukirira. So nk'eishomero eryatukurize tukarishomeramu tukahika gye, n'ahu turikubeera n'ahu turi, wherever we be, noomanya ebibuuzo nibagira nibakubuuza okashomera hi? You're proud to say I went to San Giovanni School Makiro. So really ku tukuhurira ngu haine eki barikukora nk'eishomero, ku twahurira ngu nibenda kwombeka ekizimbe administration block, twagira ngu no, itwe nka old students tukakoraho ki? Ahakuba nitumanya ebintu nibiba bitabahikiire. That is when we organized, twayeta buri omwe aba Kabale, aba Mbarara, aba Kampala, twabagira ngu no, one single bag counts. Twatandika kushorooza mpaka ahu tuhikiize bag 150 ezi twareeta eriizooba. And nka ba old students, plan neeha? Mwagabura mwamara ninga ishomero ri expecting ebindi ebintu? Tutwire nitugabura nka buriijo, it's not that we have started today, ni bingi ebi twakozire aha, twarareesire ebitabo, twabahaire sports wear, twabahaire, okay, I can say sports equipments, nituparticipatinga in every event eri ishomero ririkuba ryine. So what I can say maybe is kugira ngu na old students abari okwo aheeru kwonka batakabaire part of this, please nitubeeta kandi tubashabe mwije mutujoininge. Kuba nibagira ngu agateire nigo gaata eigufa, tukakozire kihango, tukagizire ngu na kanyina katugiimuse tugimare, kwonka obumwe nituba tutabibaasize. So titukamazire, nituzagumizamu mpaka as long as tukyari alive. Your last remarks. My last remarks, nimbanza nsiime aba Kinkizi Elite TV ahabw'akagisha aka aku mwatuheereza kureeba ebyabaho, kandi nsiime the head teacher, the new head teacher San Giovanni School and the staff for the good work they are doing really. Waahikaho niiwe nooreeba ninjawara ngu omurimo nigukorwa noogarukamu amaani g'okukora. Finally, I want to thank all old students, OBs and OGs wherever you are, Kabale, Rukungiri, Mbarara, Kanungu, Kampala, for this team spirit, because in 3 weeks tumanagingire kuraisinga the money that has bought all the 150 bags of cement. which is not a simple task really. So nimbasiima kandi mbashabe, don't get tired. Twaba turi aha ishomero, turi aha ground, the school still has a lot to do. So we still request you keep supporting, and wherever we call you, please come and join us such that we can see our school San Jovan to the top. The new slogan is San Jovan to the top. Amazina gangye nibanyeta Dorothy Akampurira kandi nkashomera Giovanni omwaka ogwa 2008 to 2014. Okay, I have a question for you. As a young girl in school then, how did the school shape you to become who you are today? I would really highly applaud San Giovanni School because I would say I am because of San Giovanni School. Ahakuba where Giovanni is not, actually I wouldn't be here. Abaishiki abari omu mashomero, I encourage you to know that there is time for everything. Waija omu ishomero, focusinga aha kushoma ebitabo. I know there are many disruptions out there, but once you're in school, focus on studies, focus on school, and most importantly, be disciplined. And I am telling you, once this life of school is done, the world outside is very open to you to do whatever you want to do. So my word of encouragement is that when you're in school, focus on school, focus on books, and above all, be disciplined. After senior 6, after maybe campus or at campus, niinyenda ngu naanye ngaruke as an old student. Thanks to the school administration and the support staff for all they have done for us. Now today, we have hosted the old students of San Giovanni School Makiro here at our school, and they have really helped us so much. For example, they have delivered to us a banquet of 150 bags of cement and two buckets of paint, which will really help our school to develop both academically, socially, and maybe to the outside world. We shall have a good reputation of our school and promotion of our school, and in order to promote the school slogan of taking our school to the top. Lastly, our school is really changing and so much is happening, so that I will encourage all students from all over the world, please. San Giovanni is the best option you can always have, and please, I encourage you to come and test and feel really what is taking place in San Giovanni, because everything really is changing to a good and a better standard San Giovanni School Makiro. Kinkizi Elite TV, amazina ni Randy UG, kandi turi hanuya ha San Giovanni School Makiro, ahi ba old students ninga shi abeegi abayegiireho baija kudonatinga over 150 bags of cement nangwa n'obucupa bubiri bwa paint kugira ngu buyambeho omu kurenovatinga ishomero. Ishomero eri nirishangwa omuri Kanungu District aha kashozi ka Makiro hanu omuri Kanungu Town Council, kandi ishomero ryamara emyaka 40. N'ishomero gamwe omu mashomero agakwatiriire district yitu eya Kanungu, kandi orunaku rw'eriizooba twija kuwitnessinga ba old students barikuherezayo ebintu ebi baija kudonatingira ishomero orunaku orw'eriizooba. OBs na OGs babire bajwekirwe bingi munonga kandi abagumiizemu n'okushemererwa barikutunga kyamushana aha ishomero niryo rimwe n'abashomesa baabo hamwe na n'abeegi. Omuri aba nk'akakiiko karikwebemberwa chairperson w'aba OBs na OGs aba, Gerard Kwikiriza, Wamani Vianney secretary, Robert Birungi mobilizer omuri Mbarara, Akampurira Dorothy ogu niwe treasurer w'ekibiina ky'aba OBs eki, Atwongiire Sheila ogu ni mobilizer ahabwa tiimu ya Kampala, Kyarikunda Elizabeth nawe ni mobilizer ahabwa Kampala, Abyesiza Gavin mobilizer ahabwa Kabale, Asiimwe Patrick ogu ni coordinator, Tushabomwe Rachel mobilizer omuri Mbarara. Bwa Kinkizi Elite TV, Rwande Ayebare. Subscribe now.